A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi aengx fih hnangv nyei nzuonx daaih caux mbuo ndau wuov lomh nzoih mangc Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov yiem baamh gen nyei ziangh maengc se mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc bun mbuo nzauh, maaih ziex nyungc bun mbuo ndau wuov duqv hnamv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv orqc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei en, maaih Tin-Hungh nyei fuqv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc nor, bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv taux ndau wuov nqa'haav hingv nyei jauv, bun mbuo maaih lamh hnamv taux tin-dorngh nyei guoqv. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv orqc haih borngz duqv mingh, liuz maaih hnyouv qaqv haih diev duqv dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv. Mienh muoz-doic, ih hnoi yaac fih hnangv nyei oix bun mbuo lomh nzoih nzuonx daaih caux jienv mangc yiemc Ging-Sou orqc yiem ih hnoi naaiv. Ih hnoi nyei ndau wuov hoc-dauh se lengc jeiv oix gorngv taux yiem Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 13 yiemc mingh taux 25 yiemc orqc. Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 13 yiemc mingh taux 25 yiemc. Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac se lengc jeiv nyei hoc-dauh ih hnoi se gorngv taux jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se Tin-Hungh ganh liepc daaih. Weic naaiv jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mingh, liuz naaiv ei jienv naaiv mangc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc, lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo se hnangv haaix orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov Ko^lin^to 14 zaang se lengc jeiv gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Yiem naaic jiex daaih yie gorngv oix bun nqoi benx buo nzunc gorngv. Da'yietv nzunc oix gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic dongh lengc jeiv gorngv taux ndau wuov ceix jiu-baang nyei zingh nyeic caux douc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo ginv dongh ceix jiu-baang nyei zingh nyeic. Naaic se douc Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz oix zuqc maaih hnamv mienh se benx da'yietv longc jienv, weic zuqc Ko^lin^to Zingh jiu-baang longc nyei zingh nyeic, ninh mbuo maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv cingx daaih zoux bun ninh mbuo maaih fiuv-nzaeng fai bieqc hnyouv taux zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv, zoux bun dauh baav dongh haih gorngv ganh nyungc waac ziouc ceng-hlo zoux maux, mangc ganh dauh dongh maiv haih gorngv ganh nyungc waac, maiv maaih sienx fim. Mienh muoz-doic, naaiv yaac za'gengh benx yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc faix fim taux ih jaax hnoi. Maaih ziex dorh mienh bieqc hnyouv dorngc, yaac sienx gorngv se gorngv haaix dauh haih gorngv ganh nyungc waac nor, wuov dauh maaih sienx fim gauh camv fai gauh longx ganh dauh. Haaix dauh haih gorngv ganh nyungc waac nor, wuov dauh hnangv jangx hnamv Tin-Hungh gauh camv ganh dauh. Se gorngv mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv, bun cing mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou nyei domh eix leiz. Weic zuqc zingh nyeic mv zeiz bun daaih weic bun mbuo beiv haaix dauh nyei zingh nyeic gauh longx haaix dauh. Weic zuqc zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih weic bun mbuo longc nyungc-nyungc zingh nyeic weic ceix jiu-baang. Mouz deic se weic ceix jiu-baang, mienh muoz-doic. Maiv gunv naaiv nyungc zingh nyeic mbuo buatc benx haaix jangx benx mbuoqc horngh nyei sic, haih zorc baengc, haih zoux gorngv ganh nyungc waac, haih ndau wuov bun mienh butv baengc nyei mienh nongx daaih fai zoux mbuoqc horngh maaih jangx hoc, ziex nyungc jangx hoc. Mv baac yietc zungv se bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem ninh mbuo longc cuotv nyei zingh nyeic. Weic naaiv maiv maaih haaix nyungc zingh nyeic dongh gauh hlo jiex, gauh hlang, gauh longx jiex. Mv baac dongh bun mienh bieqc hnyouv goiv hnyouv sienx Yesu, naaiv nyungc zingh nyeic longc jienv haic. Zeiz nyei fai? Weic naaiv Baulo cingx daaih nuqv jienv bun mbuo gorngv, longc jienv jiex nyei zingh nyeic se douc Tin-Hungh nyei waac. Douc Tin-Hungh nyei waac bun mienh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se longc jienv nyei, dongh mbuo horpc zuqc tov Tin-Hungh fai horpc zuqc lorz yiem mbuo nyei maengc. bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou oc. Oix bun mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 13 mingh taux 25 yiemc. Yie oix doqc oc. Liuz nor mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv mangc. Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 13 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv haaix dauh gorngv ganh nyungc waac oix zuqc tov Singx Lingh nyei zingh nyeic haih faan wuov nyungc waac. 14 yiemc, Se gorngv yie longc ganh nyungc waac daux gaux, naaiv se yie nyei lingh wuonh daux gaux, mv baac guen maiv zuqc yie nyei hnyouv. 15 yiemc, Wuov nyungc yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie oix longc yie nyei lingh wuonh daux gaux, mv baac yie yaac oix longc yie nyei hnyouv daux gaux. Yie oix longc yie nyei lingh wuonh baaux nzung, yaac oix longc yie nyei hnyouv baaux. 16 yiemc, Se gorngv kungx longc lingh wuonh laengz zingh Tin-Hungh, meih laengz zingh liuz, dongh yiem wuov muangx mv baac maiv hiuv wuov deix waac nyei mienh, hnangv haaix nor haih caux jienv gorngv Aamen? Ninh maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. 17 yiemc, Maiv gunv meih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv duqv ndongc haaix longx, naaiv yietc deix yaac maiv ceix wuov dauh. 18 yiemc, Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv ganh nyungc waac gauh camv meih mbuo zuangx mienh. Mv baac jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc yie oix gorngv biaa joux muangx duqv hiuv nyei waac njaaux mienh, gauh longx gorngv yietc cin yietc waanc joux ganh nyungc waac. 20 yiemc, Zuangx gorx-youz aah! Meih mbuo hnamv nyei jauv maiv dungx hnangv fu'jueiv nor hnamv. Zoux waaic sic oix zuqc hnamv hnangv gu'nguaaz nor. Mv baac meih mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc hnangv domh mienh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ziouv gorngv, Yie oix longc ganh nyungc waac nyei mienh, yaac longc ganh fingx mienh nyei nzuih caux naaiv deix baeqc fingx gorngv, mv baac ninh mbuo corc maiv oix muangx yie nyei waac. 22 yiemc, Hnangv naaic, gorngv ganh nyungc waac se zoux jangx-hoc bun maiv sienx nyei mienh, maiv zeiz bun sienx nyei mienh. Douc Tin-Hungh nyei waac se zoux jangx-hoc bun sienx nyei mienh, maiv zeiz bun maiv sienx nyei mienh wuov deix. 23 yiemc, Wuov nyungc, se gorngv jiu-baang nyei zuangx mienh gapv zunv nyei ziangh hoc, mienh lomh nzoih gorngv ganh nyungc waac, aengx maaih deix maiv hiuv naaiv nyungc waac nyei mienh fai maiv sienx nyei mienh bieqc daaih, ninh mbuo maiv zeiz oix gorngv meih mbuo butv ndin saah? 24 yiemc, Mv baac se gorngv dauh dauh douc Tin-Hungh nyei waac, aengx maaih maiv sienx nyei mienh fai maiv hiuv wuov deix ganh nyungc waac nyei mienh bieqc daaih, ninh haiz nyei yietc zungv ziouc bun ninh hiuv duqv ninh maaih zuiz, yaac zuqc dingc zuiz mi'aqv. Ninh yiem hnyouv bingx jienv nyei sic yaac cuotv nzengc daaih aqv. Ninh ziouc puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh nyiemc, Tin-Hungh za'gengh yiem meih mbuo mbu'ndongx aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz. Tov Singx Lingh longc yaac porv mengh bun yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc. Ziouv aac, tov meih gunv jienv yaac dorh yie taan fai zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, haih dorh daaih longc zoux duqv horpc yiem jiu-baang fai yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Bun yie mbuo maiv hietv hnyouv dongh maiv longc jienv nyei dorngx, mv baac dongh hietv hnyouv dongh longc jienv dongh haih ceix mienh nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx yie mbuo haih goux longx fai dorh Ziouv nyei jiu-baang ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh naaiv deix Ging-Sou nyei waac se benx longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv lengc jeiv taux oix zuqc hnangv haaix nor dorh jiu-baang. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux, maaih zueih yietv zueih nyeic nyei hnangv haaix nor mbenc. Baulo se diex duqv gorngv taux lengc jeiv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic camv aqv. Mv baac yiem naaiv yiemc 13 yiemc jiez gorn mingh taux 25, Baulo sai-diex duqv gorngv taux bun mbuo bieqc hnyouv taux se gorngv jiu-baang daaih gapv zunv nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, bun mbuo nuqv taux hnamv taux jiu-baang dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei jiu-baang, dongh sienx Ziouv nyei mienh dongh gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv yie maaih i ziex norm dorngx dongh bun mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo yietc kang jiex yietc kang nyei. Yiem 13 yiemc mingh taux 17 yiemc nor mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux daux gaux nyei jauv, gorngv taux zoux leiz-baaix, gorngv taux baaux nzung nyei jauv oix zuqc longc hnyouv caux lingh wuonh. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc longc hnyouv caux lingh wuonh zoux leiz-baaix fai baaux nzung ceng Tin-Hungh fai daux gaux nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc, dongh zeix Aa^ndam nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, Tin-Hungh zeix mbuo maaih sin, hnyouv caux lingh wuonh, zeiz nyei fai? Mbuo nyei sin dongh mbuo mangc duqv buatc, hnyouv mbuo mangc maiv buatc, mv baac mbuo nyei hnyouv hnamv hnangv nor, benx hnangv nor nor biux mengh cuotv yiem mbuo nyei sin zoux cuotv nyei eix leiz, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv. Mbuo maaih lingh wuonh dongh Tin-Hungh bun daaih. Lingh wuonh naaiv se bun mbuo zaangc nyei jauv. Hnangv mbuo sienx nyei jauv, mbuo kaux haaix nyungc, mbuo zaangc haaix nyungc, naaic se longc lingh wuonh. Hnangv mbuo mangc taux saeng-kuv ninh mbuo maiv maaih lingh wuonh, zeiz nyei fai? Weic zuqc saeng-kuv naaic maiv gunv ziangh duqv ndongc haaix hlo, zaangc ndongc haaix hlo, mv baac mv hiuv duqv zaangc haaix nyungc. Fai juv ndongc haaix henv, ndongc haaix ciouv, mv baac mv maaih haaix nyungc zaangc. Mv baac mbuo baamh mienh naaiv se maaih lingh wuonh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh, meih se hnamv mangc gaax mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maiv gunv fu'jueiv ndongc haaix faix, maiv se gorngv ninh mbuo daic, mbuo mienh gamh nziex janx-daic fai gamh nziex weic zuqc ninh maaih ninh lingh wuonh. Maiv sienx nyei mienh nor gamh nziex wuov dauh daic mingh maiv duqv mingh kuh yiem nyei dorngx, ninh nyei lingh wuonh aengx daaih hoic mbuo, haeqv mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv maiv se zoux bun mbuo gamh nziex. Mv baac zien-zien nor wuov laanh mienh daic mingh, ninh maiv haih nzuonx daaih haeqv mbuo. Mv baac Saadaan longc wuov laanh mienh nyei njoix, longc wuov laanh mienh nyei maengc se daaih aengx hoic dongh caux ziangh jienv nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv muonc taux naaiv deix jauv, weic zuqc ih hnoi mbuo oix gorngv nyei nuqv jienv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv se bun mbuo hnamv taux gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc ei jienv Ging-Sou njaaux. Mbuo mangc jienv yiem naaiv Ko^lin^to 14 zaang 13 mingh taux 25 yiemc, Ging-Sou lengc jeiv nuqv jienv bun mbuo gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Weic Ko^lin^to Zingh jiu-baang maiv bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx, maaih mienh dongh maiv mengh baeqc taux zoux leiz-baaix nyei jauv, gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux maiv horpc, cingx daaih bun maaih fiuv-nzaeng fai maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Weic naaiv mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc longc hnyouv caux lingh wuonh zoux leiz-baaix hnangv Baulo sai-diex gorngv yiem 14 yiemc, Se gorngv yie longc ganh nyungc waac daux gaux, naaiv se yie nyei lingh wuonh daux gaux, mv baac guen maiv zuqc yie nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, gorngv ganh nyungc waac nyei mienh, ninh mbuo daux gaux hnangv Baulo gorngv. Weic naaiv 13 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ganh nyungc waac oix zuqc tov Singx Lingh nyei zingh nyeic haih faan wuov nyungc waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv ganh nyungc waac mv baac mbuo maiv mengh baeqc mbuo gorngv nyei haaix nyungc waac. Weic naaiv bun cing gorngv ninh maiv bieqc hnyouv taux ninh gorngv nyei haaix nyungc. Weic naaiv ninh maiv hiuv duqv ninh gorngv nyei haaix nyungc nor, mv zeiz ninh ganh hnangv, weic jiu-baang yaac maiv bieqc hnyouv, maiv haih caux jienv a'hneiv fai maiv haih caux jienv aamen, maiv haih caux jienv wuov laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc jiu-baang yaac maiv bieqc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih benx duqv oix zuqc maaih mienh faan. Mv baac Baulo nyei eix leiz se dongh naaiv. Se gorngv ninh gorngv ganh nyungc waac, eix leiz ninh nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac ninh nyei hnyouv maiv guen zuqc, bun cing se eix leiz se dongh naaiv. Weic zuqc gorngv ganh nyungc waac dauh baav maiv bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz. Lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac hnyouv maiv bieqc hnyouv. Mbuo cingx daaih buatc gorngv naaic dongh gorngv ganh nyungc waac nyei mienh, naaic gaax ninh mbuo gorngv haaix nyungc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ninh mbuo mv baac mv hiuv gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Maaih camv dauh nyei hnangv naaic. Mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic, ninh hnangv nor haih tengx duqv ganh dauh. Weic naaiv yiem jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc, oix tengx ganh dauh hlo faaux yiem sienx fim nor, oix zuqc bun ninh mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv haaix. Yiem 15 yiemc ninh gorngv, wuov nyungc hnangv nor zoux. Hnangv naaic yie oix longc lingh wuonh daux gaux yaac oix hnangv nor longc hnyouv daux gaux. Yie oix longc lingh wuonh baaux nzung yaac oix longc hnyouv baaux nzung. Naaiv se Baulo zutv zunv nyei eix leiz. Weic naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei oix zuqc longc hnyouv caux lingh wuonh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv ih zanc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, ih zanc mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, ih zanc mbuo longc hnyouv lingh wuonh longc sin gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo buoqc zaangc ninh, ceng ninh, zaangc ninh. Mbuo mengh baeqc mbuo hiuv duqv nyei gorngv ih zanc mbuo jangx zoux leiz-baaix, mbuo ih zanc mbuo caux Tin-Hungh daux gaux. O mienh muoz-doic, naaiv se sin hnyouv lingh wuonh nzutv zunv daaih mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo caux Ziouv daux gaux, mbuo caux Tin-Hungh zoux leiz-baaix zaangc ninh. Naaiv Baulo nyei eix leiz se dongh naaiv. Mv zeiz longc nzuih gorngv hnangv, liuz hnyouv mv bieqc hnyouv fai longc hnyouv longc nzuih mv baac lingh wuonh maiv duqv ceng yaac zaangc Tin-Hungh. O mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo nyei sin hnyouv lingh wuonh oix zuqc juangc jienv, oix zuqc maaih buonc, oix zuqc gapv daaih benx yietc norm bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv Baulo nyei eix leiz, Ging-Sou nyei eix leiz, gauh longx se sin hnyouv lingh wuonh dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaiv, oix zuqc daux gaux, oix zuqc caux jienv, oix zuqc ceng Tin-Hungh, oix zuqc baaix yietc zaangc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Weic naaiv gorngv ganh nyungc waac se nzunc baav gorngv nyei mienh yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo ih zanc ceng Tin-Hungh, fai ninh mbuo gorngv nyei waac ih zanc ninh mbuo daux gaux taux haaix nyungc. Mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh yiem baaux nzung zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux mbuo ceng Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo gapv zunv, jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc, yiem 18 mingh taux 22 yiemc, Baulo cingx daaih gorngv oix zuqc hnamv tengx ganh dauh, hnamv ceix jiu-baang, gauh camv hnamv taux ganh. Yiem 18 yiemc, yie laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv ganh nyungc waac gauh camv meih mbuo zuangx mienh. Mv baac jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc yie oix gorngv biaa joux waac muangx duqv hiuv nyei waac njaaux mienh, gauh longx gorngv 1000-10000 joux ganh nyungc waac. Mienh muoz-doic, Baulo mv zeiz gorngv daanh gorngv ganh nyungc waac nyei mienh oc. Baulo mv zeiz gorngv gorngv ganh nyungc waac nyei mienh gorngv maiv duqv. Fai Baulo mv zeiz gorngv mbuo maiv horpc zuqc gorngv ganh nyungc waac nyei mienh, gorngv ganh nyungc waac dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, weic zuqc naaic se Singx Lingh nyei zingh nyeic. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac gunv longc zingh nyeic weic bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, weic bun mbuo jorm hnyouv faaux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac se gorngv jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc gorngv ganh nyungc waac nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv Singx Lingh bun gorngv haaix nyungc, liuz oix zuqc maaih faan bun mienh bieqc hnyouv. Weic naaiv Baulo nyei eix leiz, maiv gunv ninh haih gorngv ganh nyungc waac, mv baac dongh jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc ninh gorngv hnangv nor, yiem jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc yie oix gorngv biaa joux waac. Eix leiz ginv gorngv biaa joux muangx duqv hiuv nyei waac, gauh longx ziex cin ziex waanc joux dongh benx gorngv ganh nyungc waac mienh maiv bieqc hnyouv. Weic zuqc naaic maiv maaih eix leiz fai maiv maaih mueix fai maiv maaih haaix nyungc haih tengx jiu-baang. Maaih eix leiz nyei, maaih mueix nyei weic ninh ganh hnangv, mv baac maiv haih tengx zuqc jiu-baang. Weic naaiv Baulo gorngv ginv weic ceix jiu-baang nyei za'eix gauh longx. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih maaih la'nyauv yiem jiu-baang weic zuqc gorngv ganh nyungc waac nyei mienh longc nyei zingh nyeic maiv horpc weic zuqc maiv duqv ceix jiu-baang. Oix gorngv ei ninh mbuo nyei hnyouv gorngv nor gorngv, mv baac maiv haih faan fai maiv maaih mienh tengx faan, mv baac maiv kangv dingh, cingx daaih bun ganh dauh maiv haih ceng Tin-Hungh, bun ganh dauh maiv haih haaix nor caux jienv Aamen. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv hiuv ninh nyei eix leiz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Baulo nyei eix leiz se oix bun mbuo longc douh Tin-Hungh nyei waac fai biaa joux waac dongh haih tengx duqv mienh mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, gauh longx jiex mbuo gorngv ganh nyungc waac ziex cin ziex waanc joux mv baac mienh maiv haih caux jienv mbuo Aamen. Mienh maiv haih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Mienh maiv haih caux jienv mbuo daux gaux. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun jiu-baang ceng Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc benx domh mienh ei sienx fim nyei jauv. Hnangv Baulo gorngv, zuangx gorx-youz aac, meih mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc hnangv fu'jueiv nor hnamv. Zoux waaic sic oix zuqc hnangv gu'nguaaz nor. Mv baac meih mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc hnangv domh mienh. 20 yiemc oc. Zuangx gorx-youz aac, meih mbuo hnamv nyei jauv maiv dungx hnangv fu'jueiv nor hnamv oc. Mbuo hnamv nyei jauv maiv dungx hnangv fu'jueiv, mv baac waaic nyei sic oix zuqc hnangv gu'nguaaz. Mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc benx domh mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, Ziouv longc ganh nyungc waac nyei mienh yaac longc ganh fingx mienh nyei nzuih caux ninh nyei baeqc fingx. Naaiv se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh caux ninh mbuo gorngv waac, weic zuqc I^saa^laa^en maiv kangv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux ninh mbuo, longc ziex fingx mienh daaih mborqv njaaux ninh mbuo. Weic naaiv gorngv ganh nyungc waac nyei jangx-hoc se bun cing bieqc hnyouv gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv muangx ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih yiem loz-ngaengc waac, Ging-Sou loz-ngaengc waac, longc ganh fingx mienh ganh nyungc waac daaih benx jangx-hoc bun cing Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, bun cing ninh mbuo normh hoz. Baulo hoic haaix diuc nuqv naaiv norm nyei eix leiz, zorqv naaiv daaih mbaih jienv naaiv gorngv taux ganh nyungc waac nyei jauv. Cingx daaih 22 Baulo nzutv zunv hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic gorngv ganh nyungc waac se zoux jangx-hoc bun maiv sienx nyei mienh, maiv zeiz bun sienx nyei mienh. Douc Tin-Hungh nyei waac se zoux jangx-hoc bun sienx nyei mienh, maiv zeiz bun maiv sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, gorngv ganh nyungc waac se benx jangx-hoc bun maiv sienx nyei mienh, mv baac douc Tin-Hungh nyei waac se benx jangx-hoc gorngv taux bun taux sienx nyei mienh. Weic naaiv gapv zunv yiem jiu-baang se sienx Tin-Hungh nyei mienh gapv zunv nyei ziangh hoc, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, horpc zuqc maaih douc Tin-Hungh nyei waac weic benx jangx-hoc tengx mienh, njaaux mienh. Zeiz nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, yaac tengx yietc zungv mbuo Iu-Mienh haih zoux horpc, haih longc Singx Lingh nyei zingh nyeic yiem jiu-baang liuz ceix jiu-baang, dongh jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc. Maiv zeiz longc Singx Lingh nyei zingh nyeic liuz zoux bun jiu-baang nzaanx, zoux bun jiu-baang bun nqoi. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei mouz deic maiv zeiz weic bun mbuo longc Singx Lingh nyei zingh nyeic liuz zoux bun jiu-baang mbaaix. Mbuo zuqc faix fim se gorngv ih hnoi mbuo haih gorngv ganh nyungc waac nyei mienh, liuz mbuo gorngv liuz maiv haih ceix jiu-baang nor, mbuo oix zuqc gorngv lengc jeiv caux Tin-Hungh gorngv hnangv. Mv baac se gorngv yiem zuangx mienh gapv zunv nyei ziangh hoc, yiem jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc, mbuo haih gorngv ganh nyungc waac nyei mienh gorngv liuz oix zuqc maaih mienh faan. Se gorngv maiv maaih mienh faan, mienh maiv haih bieqc hnyouv, jiu-baang maiv haih bieqc hnyouv nor, mbuo oix zuqc dingh njiec, fai mbuo oix zuqc lengc jeiv nyei caux Tin-Hungh gorngv waac. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc? Weic maiv bun jiu-baang ceux lunc jiu-baang fai zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem 23 yiemc mingh taux 25 yiemc, Ging-Sou nyei eix leiz se dongh naaiv: gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac tengx mienh, bun mienh goiv hnyouv, maiv zeiz longc gorngv ganh nyungc waac. Yiem 23 yiemc gorngv, wuov nyungc se gorngv jiu-baang nyei zuangx mienh gapv zunv nyei ziangh hoc, mienh lomh nzoih gorngv ganh nyungc waac, aengx maaih deix maiv hiuv naaiv nyungc waac nyei mienh fai maiv sienx nyei mienh bieqc daaih, ninh mbuo maiv zeiz oix gorngv meih mbuo hnangv butv ndin saah? 24 yiemc. Mv baac se gorngv dauh dauh douc Tin-Hungh nyei waac, aengx maaih maiv sienx nyei mienh fai maiv hiuv nyei wuov deix mienh bieqc daaih, ninh haiz nyei yietc zungv ziouc bun ninh hiuv dingc ninh maaih zuiz, yaac zuqc dingc zuiz mi'aqv. Ninh yiem hnyouv bingx jienv nyei sic yaac cuotv nzengc daaih aqv. Ninh ziouc puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh, nyiemc Tin-Hungh za'gengh yiem meih mbuo mbu'ndongx aqv. Mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo nyei njaaux nyei jauv, Ging-Sou njaaux nyei jauv, gorngv ganh nyungc waac se bun maiv sienx nyei mienh bieqc daaih buatc meih mbuo zoux nyei jauv, ziouc gorngv mbuo se butv ndin nyei mienh. Weic zuqc mbuo mangc ih jaax hnoi baamh gen maaih ziex nyungc sienx nyei jauv, zoux nyei jauv za'gengh hnangv butv ndin zeiz fai? Weic zuqc mienh maiv bieqc hnyouv. Mienv gorngx yaac maaih, maaih Saadaan longc yaac maaih, maaih ziex nyungc dongh buonc haaix jangx dongh baamh mienh maiv bieqc hnyouv nyei jauv. Mienh muoz-doic, oix zuqc faix fim tov Tin-Hungh tengx. Nzunc baav naaic deix jauv zoux bun Saadaan maaih qangx. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh daaih, yiem Tin-Hungh daaih, oix zuqc ceix jiu-baang, oix zuqc tengx jiu-baang. Douc Tin-Hungh nyei waac se hnangv nor, bun mienh dongh muangx haiz maiv sienx nyei mienh duqv bieqc jiu-baang fai duqv muangx haiz, ninh mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo maaih zuiz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu. Liuz ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc nyiemc zuiz, daaih nyiemc zuiz gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, liuz nyiemc zuiz bun Tin-Hungh tengx korv-lienh ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei mouz deic se longc jiu-baang fai longc dongh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, nyiemc ganh maaih zuiz, goiv hnyouv daaih nyiemc zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien baaix Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, weic naaiv Ging-Sou nyei waac se douc Tin-Hungh nyei waac, oix bun mienh hiuv duqv mienh se maaih zuiz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc bieqc daaih sienx liuz, bieqc daaih zaangc kaux Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc bun mienh duqv nyiemc, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh nduov wuov maaih qaqv maaih hatc maaz gunv nzengc lungh ndiev mienh. Tin-Hungh oix dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo baamh mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deix, dongh bun mbuo douh Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou nyei eix leiz yiem Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, dongh jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc, oix zuqc longc hnyouv caux lingh wuonh daux gaux, baaux nzung ceng Tin-Hungh, zoux leiz-baaix oix zuqc longc sin hnyouv lingh wuonh. Mbuo nyei sin bieqc daaih leiz-baaix dorngh, mbuo nyei hnyouv yaac mangc dingc Ziouv Yesu, yaac bieqc hnyouv gorngv ih zanc mbuo daux gaux, ih zanc mbuo baaux nzung, naaiv diuh nzung mbuo sienx, mbuo nyei lingh wuonh yaac ei jienv sienx. Mv zeiz gapv zunv zoux leiz-baaix, bieqc leiz-baaix dorngh daaih, zueiz jienv baaux nzung mv baac hnyouv mingh huaav lomc, hnyouv caux huaav ndiev laangz ndiev biauv, fai lingh wuonh yaac mv bieqc hnyouv, yaac maiv ceng, yaac maiv zaangc. Baaux jienv nzung mingh mv baac lingh wuonh caux maiv gaengh sienx Tin-Hungh. O mienh muoz-doic, sin hnyouv lingh wuonh oix zuqc daux gaux, oix zuqc ceng Tin-Hungh. Jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac weic ceix laanh nyei maengc. Maiv zeiz gorngv ziex cin ziex waanc joux ganh nyungc waac. Weic zuqc Baulo ginv dongh haih ceix jiu-baang, ginv dongh haih tengx jiu-baang nyei gauh longc jienv gorngv ganh nyungc waac. Baulo ninh haih gorngv ganh nyungc waac, mv baac ninh ginv gorngv biaa joux dongh haih ceix mienh yiem jiu-baang ganh nyungc. Ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, longc naaic ceix meih nyei maengc. Liuz, se gorngv Tin-Hungh bun meih haih faan duqv, tov Tin-Hungh tengx meih haih faan duqv hnangv Ging-Sou gorngv, weic faan ceix mienh. Mv baac se gorngv maiv haih faan, se longc weic ceix ganh. Fai yiem jiu-baang gu'nyuoz, se gorngv maaih mienh haih gorngv ganh nyungc waac, se gorngv mv maaih mienh faan, oix zuqc dingh, maiv zuqc gorngv. Naaiv ninh se maaih yietv maaih nyeic weic ceix jiez jiu-baang mienh muoz-doic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv mbuo sienx nyei jauv hnangv haaix, mbuo yiem zuqc haaix norm gorn, naaic se maiv longc jienv. Norm baav gorn bieqc hnyouv nyei dorngx maiv longc jienv fih hnangv, mv baac longc jienv Ging-Sou njaaux mbuo se zueih yietv zueih nyeic. Mbuo sienx gorngv maaih ganh nyungc waac, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih longc, mv baac zuqc maaih yietv maaih nyeic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo jiu-baang mienh muoz-doic duqv ceix faaux ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz, benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux yie mbuo ih hnoi. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih zoux horpc Ging-Sou nyei waac, gapv zunv nyei ziangh hoc bun yie mbuo za'gengh haih ceix laanh nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv Ziouv ganh nyei waac njiec taux yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv, haih bun dauh dauh nyei maengc duqv ceix faaux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mienh muoz-doic, baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.